Pèmè maq nvmchvng rìé, Gvray mòngkà tálv́m rediu shvnvng kaq mvngūshàí wa nø lvp yǿnge. Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng pè Yehowa í we shálv́m bìwá wàwálcè shøn mvyǿnge. Bìkà wakà íe. Yehowa Gvray nø tiq pè Gvray í we svng kàgvp angli lèga bok taq vrū dvtanshì yà ngì. Yalòng mvshǿl dvtí nø Hebru kàí Tora a lò we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru bok, búngá mì kàru bok, Lewi kàru bok, dvcìrø kàru bok nvng dvrá dvshat kàru bok, yadv́ngte pungwà bok taq ø nø Gvrayò ang bø̀ng kaq svng Yehowa wa nø wawa dvta nò nø vrū yà ngà. Gvray nø tiq gǿ wa vl we kaq dvtanshì yà ngì. Wedø í rvtnø dènila mònggàng mvdv̀mø Gvray kaq noqò vsvng rì tiqmaqí nø kàngpè Yesu svng nø Gvray mvcu nò, Gvray mø̀í ang nø dvzv́rshú tiq pè tiq gǿ wa íe wa nø kàngpè Yesu bø̀ng svng màchà ngò maò nø shvmá ngò we vsvng v̄le. Yalòng myèn móng taq gø tuq yà ngì we íe. Ya mvdò bø̀ng nø Jehovah Witnesses wa we Yehowa shvkse mvdò wa nø tǿshì rì íe. Iwe kàngpè Yesu ang ngò coqcv́n pè la nvng ang mèpvng cv̀n we vsvng rì kaq ngà bø̀ng rvtnø namaq svng shèngoqvtnønge. Ngà bø̀ng rvt ètvpmvtnønge. Ngà bø̀ng rvtnø namaq tūng taq èróngvtnønge. Dùrì koqkv́mrì nvng øpshú vmíng vkáng vl rì mv́rdv̀ng gø èkonøng nø èshv̀l bǿnønge. Dvshá dvki èwàvtnønge wa nø kàngpè Yesuí shvngøt yà ngà we dvbùshv̀ng kàru vbì bok taq vrūò we v̄le. Yesu Kristuí angò lamboqrì svng kàrøt rø tnò dvgvp ngà kagǿ ǿngà ma, vsvng loksong rìí kadø wae a lò ke. Tiqmaqí nø tìløp zíshú Yohan íe wae. Tiqmaqí nø Eliya gø, Eliya íe gø wae. Tiqmaqí nø darì kàrvtutshúrì kèní tiq gǿgǿ vrá zun lú ngì we íe wae. Yesuí ang lamboqrì svng, íni namaqí nø ngà kagǿ íe wa dèdvmshàe ma a lòe. Wekvt Piterí vtà ngò nø, nà nø Gvray pè Kristu èíe a lòe. Wekvt Yesuí ang svng yakà nø kagǿ svng gø mvshø̀nlv́m mvgvm kaq dvká mòe. Luka 9 tut 18 ciq nvng kèní 21 ciq, Mati 16 tut 13 ciq nvng 20 ciq, Marko 8 tut 27 ciq kèní 30 ciq, Yohan kàru 6 tut 62 ciq kèní 70 ciq, mvshǿl yarì svng ècv̄nshì ke. Kàngpè Yesu nø Gvrayò vyv̀ngcè í nø muqlàng móng Gvray yv́ng kèní di daqì pè í we Yuda vsvng Israel rì kaq chaqdvp vchángshì nø shø̀n yà ngì. Vrá Gvray nø shø̀m gǿ tiq Gvray í we svng shanshér mòngkà mvme yv́ngø shǿnshìe. Yv̀nglv́m wèí Mati 3 tut 16 kèní 17 ciq, Marko 1 tut 9 kèní 11 ciq, Luka 3 tut 21 kèní 22 ciq, Yohan 1 tut 19 ciq kèní 34 ciq, mvshǿl yarì svng tøptøp wa ècv̄nshì èrøò yv́ng kèní cíngrál lúnshì we íe. Kàngpè Yesu Yordan tìwàng yv́ngø tìløp zíshú Yohan wur taq tìløp løpshì ke, tì vdóng svng tìløpshì bǿì. Tì vdóng kèní cøtkūngshì rip lú ngì wekvt muqlàng vtáná mì nø kà shø̀n daqì. Wela ngí kàngpè Yesu mvdv̀mø shanshér pvlàcè nø kàøcè dø tapshì nø lashì daqì wae. Gvray nø muqlàng kèní kà shø̀n daqì we nø yapè nø ngà gvzá shóngshø̀ng we ngàcè pè íe. Namaq angkà ètánøng wa daqì wae. Yayv́ngø gø Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray í we chaqdvp dvtanshìe. Dvgá shanshér mòngkà ciq rì taq gø mvme v̄le. Gvray nø Yehowa Yesu Kristu nvng shanshér pvlàcè vshø̀m gǿ tiq góng Gvray í nø ang nø shanshér pvlàcè góng neí mvyv́ngshì we dvciq lvpat vl pè Gvray íe. Wa lòng svng shanshér mòngkà kèní kv́mlv́m wàí wa nø nònggùn zí we vyv́ng na ròe.